Hoi. Ano bo thokai film phunugwi sidi do. Thokai film naini tei biyang thang nang bo, mobile no naina nogo achugo. Wngko bahai khe nainai bo nogo le. Phaidi nono kaham khe phunugani. Hello bayarok, norokni bagwi belai no koktwma kaham tongwi phaijak. Thokai film norok tei hachal hachal thangwi tei norok naina nangliya. Norok nogo achugwi no mobile bai aram khe nai mankha. Bo channel o nuknai norokno tabo ang sai khna rwnai. Shine Film Production o channel o norok aram khe nugwi manai. Hingkhe o channel o thangwi join tongo, join. O join o norok join khaidi, only 29 rupees ni o jaga o rang paid ma khainai. Boni pore khe norok aram khe nai ma sinai nogo achugwi. Hingkhe bo dino release wngnai 20 October 2025 o video thokai film release wngnai. Khe twmani dwk tongba phaidi, mane phaidi ya, norok bo naisidi, norok mobile o no tei phaidi phano nangliya, nogo achugwi naima kha ble. Hingkhe nogo achugwi daidai click khaidi, daidai join khaidi, hakhe norok boni membership wngwi thangsinai. Ang bo nainai, ani bwrwi bai kwnwi achugwi.